Басын айтып қойшы. 25. Қанша тіш? 4. Қозы. Қозы 25 мың дейді. Сізде түшпесер әке, қол өлет жөт. Қанша өріп қойдыңыз әке? Қанша вердіңіз? Қашыға қанша өрі? Мына екені? Ой, іштекі о, бөлек жақта о. Башқа жақта о? О, машинашыдегі торпаққа бар болады. Көріп айтыр бауылау әке? Бізді білесің ба тақы? Болды әке, молодец. Ені ала қанша болды, айтып қойшы. Ені ала қанша болды? Yemek 16. 16? Қой қанша ашкен? Koy yemek 1 yaşta. Bir yaş, тоқты екен да, тоқты. Еркек ұраш екен қосты? Болды. Болды әке. 16-ға алыныптыр, ені ала. Өте ызычы болып атқан нерде. Ызычы. Сүр жүкті өтіп. Ой, YouTube, ha? Ha. O abi sen çavan mı? Çavan Ha, ipler çıkarasın. Herkes Nereden olasın? Açıdan mı olmak? Açıdan. Nereden olasın? Onu açıdan. Sen boşlu adam değil mi? Açıdan mı olmak? Ozlar kaçtı mı oldu ki? Güzel boş ver. Sarı zalata şişen kalamı yaşaşı tabii. Bizden de var, bizden kettan boyda. Tabii milyonu sarı. O. Boşuna yaşlı. Yaş 3 asıl. 2500. 2500 ге бересіз, а? 2500 дейді. Пұттың бір портен шоп, жарақат қылып алды дейді. 2500 ула. Базардың ең арзаны олдық шедек, а? Молодец, әке. Gelecekteki kaydı. О, айық тұрып алса өте зор болады, а? Ata sur koyun enesi peke. Ана, ата сұр қойын несі. Болды, әке, ана. Линия бар дейді. Сұр қойын да кәндіңі бұжы. Базар қоймен сұзақ дейлеген арғымақтар да бұлар, Қанша олды әке? 55, қанша ашкен? 4 тіш, жақшы, 4 тіш, 55 мың. 11, қозы. Ұрғача? Ұрғача 11 мың. Қозы. Солықтар қаншыдан болды айтып қойыншы? Nasıl 11300 kaldı. 11300 mu? Болды. 11300, No 20 abi. Но 20 мың, Жашы қандай екен, жашы? No 6 teş mi 4 teş? 4 тіш, нарық 4 тіш, мал тіш, жақшы. Солықтар қаншыдан болды, 17,5. 17.500. Çaban. 17.500 deydi. Qozu qancha oldu aytib qolaşı? 15? 15 deydi qozu, urğaçı. Yeni ola qancha oldu ekan? Satılmadı. Qancha so'radi ekan? 16,5. 16 berib edingiz, erkek urğaçı qo'zsa. Qo'y qancha yaş ekan? Koy yaşım 100 Ha, bo'ldi ekan. No, erkeklarda aytib qo'ying chaqchasini. 21'den qancha tish ekan ekan? 2 tishing qarabsa, bir 21'den. So'liqda aytib qo'ying ekan. 10 yaşı qanday ekan? Yaş orta yaş. O'rta yosh deydi, 10 ming. Qizil erkakda aytib qo'ying chaqchasini aka. Qancha oldu? 24 ming. Erkek qizil. O, so'liqdan qancha oldingiz, so'liqda? So'liqdan qancha oldingiz? 16. Жақсы екен. Erkekler қаншадан болды, Satılmadı. 20'dan vermediniz, Dit қанша, Ditті айтыңызшы. 21.500, да? 1,5 грант ойнап тұрды үшін. Әрбірін, жақсы. Яқа кетіп қалды азы неден шыққандарды. Қаншадан болды? 12,5-дан. 12.500'den urğaç qozlar, 4'ü. Құда қаласа bir 3-4 aydan 2 çık oldu. 13 Erkek urğaçı mı? Erkek urğaçı mı? Urgaç. Urğaçlar 13'ten de, qozlar. Kaçadan? 13'ten oldu. Yeni oğullarda aytып qolaş aka, ақшасын. 22'den yeni oğulдар. Qoyların yaşı qanday ekan? 2 tiş 4 tiş. Qozlar erkek urğaçı ekan? Bir erkek, bir urğaçı deydi. Qozun ақшасын айтып қойыңшы. 15 qozu. 15 мың. 22 мың. Жашы қандай екен? 22. Üçüncü tuğuş ekan. Biroq suvoy ekan aka. Suvoy ekan. Ha, bo'z.
Боз дейді. 25 жашы қандай қойдың? 8 қоз еркек ұрғашы ба? Ұрғаш дейді 25 000 кәмі бар дейді. Қойлар жақын тұрғанда тартыш біраз қиын болып қуатты. Әрбірін аралатып жа. Жақшы та, көм өзің. Ені олдар қаншыдан? 25-тен кәмі бар, жаштары қандай? 2-6 қозылар еркек ұрғашы ба? Бір ұрғашы еркек. Мұны ұрғашы ба? Бұл еркек, мұны ұрғашы? Қозы жақшы кен. Өзгөчө екен, аппақ бол. Аппақ қозылар. Жақшы. Базарыңа дерсін, Қозылар қаншыдан екен, ава? 15-тен де отыр. 15-тен? Жақшы. 15-тен дейді, қозылар. Қана, қозылы қой, қызылы ба? Қызыл. Жалғыз өзі ба? Қанша екен? 15 000 сом. 15 кәмі бар. Жашы қандай? Жасы 6. 6 деш? Жақшы. Молодец, базарыңа дерсін. Мұны қанша? 16 кәмі бар дейді. Қозылар қаншыдан екен, полондар? 18-ден? 18-ден кәмі бар, қозылар? Жақшы. Еркек ұрғашы ба? Ұрғашылар ба? Барды ұрғаш дейді. 18-ден кәмі бар дейді. Қозылар дейді. Тақсыр, ені олаған ақшасын айтып қойыншы. 25. Жашы қандай қойдың? 8-тен өткен. Қоз еркек ұрғашы ба? Ұрғашы ба? Жақшы. 25 дейді. 21 000-ден, жаштары қандай әке қойлардың? Тішке тоқтап қалған. Мұна егіз бә әке? Егіз. Бұл дәлі 21, Мұна 15 бә? Мұна 15 000 дейді, мұна 21 000 дейді, егіз баласымен. Баласы ерке ұрғашы өн арқының? Ұрғаш деді, 15 000. Тіштері біраз тоқтап қалған дейді. Базарыңыз дөрсін әке? Ені балдар дейді, бойынша ақшасы. 45. Жаштары қандай қойлардың? 4-те 45 бе? Әдерін 45? 4-те 45, жақсы. Балдар еркек ұрғашы ба? Осы еркек, нар ұрғашы дейді. 4-те 45 000. Жеттің бе әке қозбағыз? Ені олауық, жеттің бе? Қаншадан? Қаншадан әке? 25-тен? 25 000. Жаштары қандай әке қойлардың? 2-4 Қозлар еркек, ұрғачы, аралаш? Аралаш. 25-тен дейді. Келіп. Чоң кішіне тегіз елі әке, 25-тен әмі? Тегіз сена. Қозлары чоңдорда бар кен, кішіне рақтар бар кен. Базарыңыз дөрсін әке? Кішіне ұлақтар қаншыдан екен? Енелері ме? Енелері ме? Қаншадан? 16-дан? Ені олауы? Мұнау енелері? Мұнауынан Егіз мұна кішіне кейді ке? Егіздер мұна кішіне кейді ке. Мұнықы чоңы? 16-дан дедің әрі? Кәмі болады, жақшы. Парода міне мұнық? Бұлақтар башқаша ба? Білмеймін парода. Парода, түбіт бағытындағы қанда болып баттың, Зененский аралаш оқшайды? Шында екен. Базарың аржасына? Ұлақтар қаншадан? Бұлақтар 3-өне 7 000 де отам қан. 3-өне 7 000 бе? Еркек ұрғашы ұлақтар? 3-өтен еркек. 3-өтен еркек, 7 000 дейді, 3-өнетен. 7 ұлақтар екен, 7 000. Кәмі болады әке? Болады. Болады дейді. Тіке аласың да? Нолан ақшасы айтпа, чеке чевіштеді. Çevişte 25 adam. 2-25 бе? Kim var? 12 500'den екен, кәмі бар. Жақшы. Боз ба әке екөтен? Yok kısır. Екөтен қысыр ба? 3 улақ 7 000 сом, 3 улақ. 12 500'den чевіштер. Әке, бұл ақшасын айтпайды. Ерке ұрғашы ба? Ақшасын айтпойыз ба әке? Бөрінкі бе? Майлы, айды ерін анда бөрінкі болса. Кәң, мен жолым тосын әке, мен өтіп кетейін. Не ақы болдым? Ечкілер қаншыдан екен әке? Ағы 10 000 сом, мұналар 8,5 мың. Мұналар 8,5 ма? 3 өттен ме? Ұлақ қанша? Улақ 7. Ұлақ 7, мұна еко 8,5, нарқы 10 екен, Балдары жоқ, Жоқ, балдар. Балдары жоқ, суай. Боз емес пе әке? Боз емес. Боз емес? Жақсы. Базарыңыз көрсін әке. Bu degende bizge ay. Ben ses yok. Қанша өттіс әке? Қызылға қанша бердіңіз? 6 milyon.
6000. Ha, жақсы. Aka, қарма өле сер татып қойсаң, aka. Қол өле, aka. 6000 дейді. Парвада Boşqacha ekan aka. Bilmayman, soyg'oni u. Parvada bo'lar ekan. Voy, bozoringizlar o'ssin aka. Talash beringizlar. Endi oldar qanchadan ekan o? Endi oldar sut bag'itlarda 20 mingdan sut bag'itdagilar. Buni qarangizchi. Aqchasichi? 15 ming deydi aqchasi. Endi ola. Ey, balalarını bilesin mi? Qanchadan balari? 15'ten, tegiz 15'ten ha? Kami var. Erkek urgachi o? Erkek urgachi de boz emas mi? Boz emas aka. Qisirlar va, jashlarichi? Jashlarim bilmaydi ekan. Jashlarini bilmaysan da 15'ten kami var deydi. Echkiz deganlar. Palvon, neni ola qanchadan? 8. Balasi erkek urgachi o? Urgach. Balasi urgachi. Echki qancha yash? Echki bilmayman aka. 8 mi? Kami bo'ladi ha? Ha, yaxshi, молодец. Молодец, bozoring o'rsin kam. Endi ola qancha ekan o? 12. 12 erkek urgachi bolasi. Urgach. Urgachi deb. Qancha tish bo'lib echki? 6 tish, 12 ming. Endi ola. Echki ko'p ekan, jaz kelganda baylanishdi. Hozir qarmab turgan echkilerning gana balalarini bilib berdim. Mana baylab qo'ygandardagi bor. Esi janda bo'lganda bularni da bilib bermoqman. Bitta sizdan emasmi aka? Qancha aka aqchasi? Balası men 30 ga o'tasiz. Balasi qaysi aka? 17 urgachi balasi. Urgachi? Ha, 30 deydi balasi bilan bitta echki. Toza aka? Jelini. Toza o'xshaydi aka, quloqlarini bir tanishim. Bakın jaşı 4 ekan ekan. Ha, yaxshi 4, 30 ming balasi menen. Balasi da bitaldan chiqqan ekan. O'shonda turadi, chekada. Xo'p, narxda ko'ring. Ikkita balasi. Bir erkek. Bu balasi keldi. Bitaldim. Baragan aka bundan cho'ng, o balasi bo'lgan. almayan ekan. 30 ming dedi. Eni ola. Aka çevişlerde aytib qo'yingchi. Taka ular. Ha, taka qanchadan? 6500 dan. Ne qo'ytang 6500 dan, ha? 6500 dan. Takalar. Men bir joyga bitta qo'yib bergandek bo'ldi. Ha, jash Ular va yerda turgan. jenda turganda qancha ay turdi? 6-7 ay turganda jashlari qanday? Jarlagan. Qozlari aqchasi 17 jardan bermedi. 17500 dan berberdim deydi, mana. 5-6 7 ayga cheyin turgan qozlar ekan. Dit qancha aka? O, surash kerak aka. Главное, ha, yaxshi, bozoringiz bersin aka. Qancha berib qo'ydingiz aka? 16 dan berdim. Bironi o'jo'piyu. Ekon 16 dan berdingiz ha? Yash qanday aka bular? 16 dan berib ekan. 16 berdi, biroq esi berib ekan. Yoqda krasavchiklar bor da-ku. Ulan balalarni aytib qo'yingchi qanchadan aka? Qo'chqonlar. 30 so'radat, 35 so'radat qozlar. 30-35 berib edingiz ha, qozlar. Ha, yaxshi. 30-35 ga berib edim. Narxi 35, berki 30. Qozlar. Qaysi sotildi aka? 34 ga sotildi. Ko'k sotildi. 34 ga jash qanday ekan aka? Ko'kjal. 4 deydi. 34 ga sotildi. Ko'kjal. Çaban aka, çaban. Çaban. Yeni olan aytыңызчы aka. Сейчас. Kızılda aytыңыз. 25 ha. Erkek urgachi bolasi aka? Erkek urgachi bu. Urgachi. Qo'y qancha yash? 4 yaş. 4 yoshda 25 ming deydi. Bo'ldi aka, sizlar tartib qo'yadi-ku. O, onalar qanday aka? Sen bayağı nima videoga bo'lasan bu? Çok aka. Aqchalarni aytib qo'ying. Nima bilaysan? Aqchalar qancha aka o'pshi? Nola, eni oldardi. O'pshilar 25 dan aka. Cho'ng kichkina erkek urgachi alasa aka bu. 25 mingdan deydi. Bir erkek var ekan aka. Erkek var ekan ona. Qo'shqor. Chiqarib
Çar odası mı? Kançadan mı erkekleriniz? 25 mi? Ha 25. Tegi 25 derken erkekler var ekan. Erkek alındı bak. Kança oldu? 14 çar. Yaş qanday ekan? Qo'zi deydi. 14.500 qoldilar. 6 tiş, 8 tiş. Qaysi olti? Kozlari birden. Qaysi 6 tish, qaysi? Bilmem, birisi 6 tiş, birisi 8 tiş. Dit qancha dit? Aldım. Ha, aldingmi? Qancha? 16dan? Yok. 31.500 gö. Eko, 4'ü. Qo'zlarmi yana? 750 mal kılav. O, 17. 15.750. 31.000 bo'ldi. 31.500 bo'ldi. 31.500 bo'lsa tak o'sha 15.500 o'shanda bo'lib qolganda. Ha, digi deb qo'y. Ha, yaxshi, nasib qilsin. 31.500 ga 4 olib tur. Nol eko 64 tish qo'zlari bilan. Bu qo'zlari men deydi. Erkek urg'achi qo'zlar. O, Bir erkek bir urg'ach ekan. bir erkek bir urg'achi deydi. Mayli, do'stim bozoring bersin ha. Yeni oldular, tartalış yeni oldular çalan. Sizden bak yeni oldular. Kançadan? 27'den. Tegiz aka. Çoğun içinde erkek uraç aralaş. 27'den deydi. Aralaş deydi. Yaşlar qanday aka qo'yların? 2 tish, 6 tish aralaş. Qaysi sizden aka? Yeni oldular da bu. Kançadan aka? Non tegiz bola. Egiz bolam qancha aka? 25. 25. Tişi qanday qo'ydin? 4 tiş bo'ldi. 4 tish. Qo'zlar aka urachi bu. Bir erkek. Bir erkek bir urachi. Жалгызычы? Bunisi 19. Buni 19.000 kemi var deydi. 26 kemi var. Erkek ekan da? 20. 8 tiş bo'ldi. Erkek urachi? Urg'ach. Urachi, ha, yaxshi. Bu qo'chqorga o'xshash ekan. Bu da urg'ach. Yenesi var-ku? Shu endi. Ha, yenesi ha, çok. Ekoni qancha dedingiz? Eko 26 dedi. Bazaringizni bersin ha? 26 dedi eko. Ne olacak ha? Jetim uloqlar sizlerden mi? Sizden mi? Jetim uloqlar. Çok çaka akçasıyla bile işte adam jetim uloqlar. Yeni olan akçasını ayıp boyunca aka. 28 kam var. 28. Koydun yaşı qanday? 4 4 tish. Qo'z erkek urg'achi bu. urg'achi. Urg'achi qo'z ekan. Tanga. Yaxshi ekan a? Zo'r ekan o'zi. Aqchasini janglab qo'yingchi. 28 kam var. 28.000 kami bor debdi. Qanday polvon? Ava yeni olavi. Qanchadan aqchasini aytib qo'yingchi. 20 mingdan boldarmıyım. Baldari bilan? Yine oldu. Yoshlari qanday? Yaşları 4-6 koy. 4-6 20 mingdan. Birisi kimda, birisi narx ekan a? Milyon kumunu 20 mingdan. 20 mingdan deydi. Zo'r ekan. Non yaxshi ekan enchiga. O'ta zo'r ekan, cho'ng. 20 mingdan deydi. Yeni olding satasizmi? Qanchada olasiz? 20 kami bor a? Yashi qanday qo'yding? Yashi qanday qo'yding? Bayağı onu. 4 deydi. Erkek urachi bo'lsa aka? Qo'z erkek. 20 ming dedingiz a? 20 ming yeni oladi. Tamam. Kim tatib qo'yin aka? Buni Suvay aka? Soyishqa yet. Yaxshi, yaxshi. Aqshalari? Narx 18 mi 17? Chem 18 be? 18 mi 16? 16 jarım ha. Yaşları aka? Narx 60 belki qo'zi deydi. Aqshalarni quzlar. Alındı aka. Qanchadan bo'ldi endi ular? 18-15 aralashimlar ketodat deydi. Yeni oldular. Qancha berdingiz? 8 ming. 8 ming. 16 mı ekonca? Biresini altasın. Biliyorsun oldu. Biresini altasın. Haqqa o'rtasizmi? Hakkı. Haq qo'zg'a 8 ming dedi. Dit qancha bo'ladi aka sizga? 10 berdi otasi. Videolarda. YouTube aka. Katı. O. Yo'q aka. Buni qarmashqam qo'limlar chiqadi aka. Mana birodar mana. Ne oldu? 10 ber. Kaç koyarmaz mı olmuyor? Молодец aka. Bazaringizlar bersin aka. Bazaringizlar bersin. Qancha bo'lsa aka o'zini? 11 kam var. Qancha berdi ovam? 9 verdi. 9 berdingiz, bermaydi.
Erkek urgaç aka? Erkek mi? Ha, yaxshi. 9'ga berib aytadi ekan. Çok qo'zi. Jetding qo'zlar qanchadan o? Ha? Qo'zlar qanchadan? 7,5. 7,5. Erkek urgaç aralashmi? 7500 deydi. Erkek urgaç aralashlar deydi. Polvonlar qanchadan qo'zlar? 10'dan bek o'tding. Erkek urgaçmi? Buna uğraşın da erkek. Bir erkek bir urgaç ekan, 10'dan. Kamu var ha? 8'den aka. 8'den olsa verir deydi akam. Bularni uyratib tasmi aka. Bo'ladi. Ha, yaxshi. Bir erkek urgaç deydi. Bo'ldi buna. Gelecekte biznesmenler ha? Молодец. Adal emgekte ушундай айтат. Балдарды ушинтип тарбиялаш керек. Азыртан пышытып, эртемен эрте тургузуп келип, чыйралат. Ага, козлар качадан? 7.000. 7.000'den erkek urgaç aralashmы? Ооба. Erkek urgaç aralaş kozlar 7.000'den. Kozların basına ayt koyunca. 8,5. 8,5. Nomusu? Erkek var yok hadi. 10. Erkek urgaç mı? Erkek hakikaten. Ekoten erkek deydi. Ne olmuş? 8, 10. 7.000'den mi? Erkek urgaç aralaş mı? Ova. 7.000'den. Kozlar. Qancha sotdingiz aka? 10 qo'ydim. Qaysi? No qo'zi u? 10 ga berib tur. Qo'zi. So'zga berasiz? Yeni ola qancha aka? Meni bolamı. Ha, 7 mi? 7 qancha? 7 nochu. Yok, Ha, sotulmaydi aka. Ha, qancha oldingiz? bir sherigim bor. Ha, yaxshi. Sherigim oldi deydi. Qanchadan bo'ldi aka qo'zlar? 6,5. 6,5dan erkek urgaç aralashmi? 6500 deydi, erkek urgaç aralash. Aşağıya mı? Qarashan o qizil u. Qarashan bor deydi.